Es así como aparece un romance más oculto de Cornelio Reina, la confesión amorosa antes de su partida. Una historia que jamás se contó, hasta ahora. Muchos pensaron que con él se iba solamente un ícono, una voz, una leyenda. Pero lo que no sabían, es que también se llevaba consigo un secreto guardado bajo llave por décadas, un romance prohibido, oculto, silenciado por el tiempo, por el miedo, y por la fama. Meses antes de su partida, Cornelio pidió hablar en privado con una de sus personas más cercanas, y entre lágrimas, confesó lo que por años le dolía más que cualquier herida física, haber tenido que esconder el amor más profundo de su vida. Un amor real, de esos que no se gritan, pero que tampoco se olvidan. Un amor que no fue con ninguna de sus esposas ni parejas oficiales, sino con alguien que nadie jamás imaginó. Y hoy, por fin lo vamos a contar. Cornelio Reina nació un 16 de septiembre de 1940 en Reynosa, Tamaulipas, en el seno de una familia humilde. Desde muy joven, su talento para la música fue evidente. A los 16 años ya componía, y su poderosa voz ya recorría los caminos del norte. La dupla que formó con Ramón Ayala en Los Relámpagos del Norte fue histórica, y posteriormente, su carrera como solista lo elevó al nivel de leyenda. Pero lo que pocos saben es que desde sus primeros años en la fama, Cornelio se enfrentó no solo al alcohol, la fama y el ritmo extenuante de las giras, sino a una batalla interna mucho más dolorosa, la lucha entre su corazón y las reglas del mundo que lo rodeaba. Cornelio Reina tenía muchas admiradoras, mujeres que lo idolatraban y hombres que lo respetaban. Pero, había algo que lo hacía diferente. Quienes lo conocieron íntimamente aseguran que su mirada se perdía cuando hablaba del amor, y que muchas de sus canciones escondían mensajes que solo una persona sabía interpretar. Durante años, los rumores fueron silenciados. Nadie se atrevía a hablar de ella. En los camerinos, en las reuniones privadas, si se mencionaba su nombre, Cornelio callaba o simplemente se marchaba. Su nombre era María del Rosario, una joven de ascendencia sonorense, conocida en los círculos musicales por trabajar como corista en estudios de grabación y coros de acompañamiento en presentaciones. No era famosa, no era rica, pero tenía una voz suave y una mirada que, según testigos, hacía que Cornelio se olvidara del mundo. Porque María estaba comprometida con el director musical de un importante sello discográfico, y su cercanía con Cornelio no solo era mal vista, sino que podía arruinar la carrera de ambos. Y peor aún, ella era casi 15 años menor que él, lo que en aquel entonces causaba escándalo. Los encuentros entre Cornelio y María ocurrían en lo que ahora podríamos llamar romances clandestinos. Se veían en hoteles bajo nombres falsos, compartían cartas escritas a mano que nunca firmaban con sus nombres reales, y tenían un lenguaje de señas propio sobre el escenario. Una de las amigas de María que habló en el anonimato para proteger su identidad reveló años después. Cornelio le escribía versos en servilletas, le dejaba flores en el camerino, y cada vez que cantaba a Me caí de la nube, lo hacía pensando en ella, aunque el público pensara otra cosa. La relación duró más de 5 años, y aunque jamás se oficializó, Cornelio llegó a decirle a su representante: «Con ella no necesito un escenario. Me basta con mirarla para saber que aún soy capaz de amar». Pero como todo secreto, la presión del medio, los compromisos y la vida pública terminaron por separarles. María, presionada por su familia y su prometido, desapareció del mundo musical, y Cornelio, simplemente nunca volvió a ser el mismo. Después de aquella separación, muchas de las canciones de Cornelio cambiaron de tono. Ya no hablaban solo de amores de cantina o despechos rancheros, sino de pérdidas irreparables. De esas que no tienen nombre. Temas como Te vas, Ángel mío, Me sacaron del Tenampa, o Copa tras copa, comenzaron a adquirir otro sentido para quienes lo conocían de cerca. Decían que Cornelio ya no bebía solo por gusto, sino para calmar el recuerdo que lo perseguía. En una entrevista poco conocida del año 1995, Cornelio dijo algo que hoy, después de conocer esta historia, cobra un nuevo sentido. Uno no le canta al desamor por moda, uno le canta porque hay cosas que duelen y no se pueden decir en voz alta. Meses antes de morir, sabiendo que su salud estaba cada vez más deteriorada por la cirrosis hepática, Cornelio pidió ver a su confidente más fiel, su primo y amigo de infancia, don Tavo, quien lo había acompañado desde que vivía en Reynosa. Me miró con una tristeza que nunca le había visto, y me dijo: «Tavo, yo no le tengo miedo a la muerte, pero sí me duele irme sin que alguien sepa que yo amé de verdad». Y ahí me contó todo. De María, de las cartas, del último adiós. Lloró como un niño, y me pidió que lo mantuviera en secreto, hasta que él ya no estuviera. Durante años, don Tavo mantuvo el secreto.
Pero en el aniversario 25 de su muerte, decidió cumplir la promesa de contarlo, cuando ya no quedara nadie a quien dañar. Después de su separación de Cornelio, María del Rosario se retiró completamente del mundo del espectáculo. Según registros, se mudó a Hermosillo y vivió en completo anonimato, sin hijos, sin redes sociales, sin apariciones públicas. Una sola vez, en una misa en honor a Cornelio en Monterrey, se vio a una mujer llorando en silencio, sola en la última fila. Vestía de negro y se retiró antes de que terminara la ceremonia. Hoy, muchos creen que fue ella. Y si lo fue, probablemente fue la única que verdaderamente supo lo que escondía el corazón del ídolo. Cornelio Reina se fue físicamente en 1997. Pero su música, su voz y el amor que nunca pudo gritar a los cuatro vientos, siguen vivos. Ese romance, el más oculto de todos, no está escrito en los libros de historia, ni en los discos oficiales, pero vive en las pausas de sus canciones, en las lágrimas que alguna vez dejó caer en el escenario. A veces, los amores más grandes no son los que se ven, sino los que se callan. Y el de Cornelio Reina, fue uno de ellos. Si esta historia tocó tu corazón, suscríbete al canal, activa la campanita, dale like y comparte este video con alguien que también haya amado la música de Cornelio Reina. Déjanos en los comentarios. ¿Crees que realmente María del Rosario fue el gran amor oculto de su vida? ¿Alguna vez escuchaste una canción que ocultara una historia así? Cornelio Reina pertenece a ese segundo grupo, una leyenda viva aún después de partir, un trovador del dolor, el despecho, la alegría bravía, y también del silencio. Pero, ¿qué pasaría si te dijéramos que antes de su partida, Cornelio rompió un silencio que guardó por décadas? Un silencio que no solo albergaba un amor oculto, sino también un grito desesperado por ser recordado más allá del mariachi, el acordeón y las cantinas. Una historia como ninguna otra. Una historia que confirma una triste noticia, una verdad que por años permaneció en la sombra, la lucha silenciosa que vivió el ídolo antes de morir, su confesión final y los secretos más dolorosos que jamás compartió con el mundo. Prepárate para descubrir la vida real detrás del ídolo, con todos sus aciertos, errores, pasiones y heridas. Porque Cornelio no solo fue el hombre de "Te vas, ángel mío", o "Me caí de la nube", fue un alma profundamente herida por la vida y por el amor. Fue hijo de campesinos, y desde muy pequeño entendió que la vida no se regala, se trabaja, se canta, y a veces, se llora en silencio. En su niñez, mientras otros niños jugaban, él afinaba su voz con el canto de los gallos y el silbido del viento en el monte. No tuvo una infancia fácil. La pobreza tocaba su puerta todos los días, pero su espíritu alegre nunca se quebró. A los 16 años, con más sueños que certezas, tomó una guitarra usada y comenzó a escribir sus primeros versos. Así nació un trovador, aunque él aún no lo sabía. Todo cambió cuando conoció a Ramón Ayala, otro joven con hambre de éxito y talento desbordado. Juntos formaron, Los Relámpagos del Norte, una agrupación que revolucionó el norteño tradicional y lo llevó a una nueva era de popularidad. Canciones como Ya no llores, Mil noches, y Hay unos ojos, se volvieron himnos instantáneos. El acordeón de Ramón y la voz desgarradora de Cornelio se convirtieron en una fórmula inigualable. Pero como toda luz intensa, esa llama también se apagó rápido. Tras años de éxitos, egos y diferencias creativas separaron al dúo. Cornelio decidió emprender su carrera como solista, y aunque muchos pensaron que su estrella se apagaría sin Ramón, ocurrió todo lo contrario, brilló aún más intensamente. En su nueva etapa, Cornelio se reinventó. Adoptó un estilo más cercano al mariachi, sin abandonar del todo sus raíces norteñas. Se convirtió en un ícono de la música ranchera, y con temas como Me caí de la nube, Te vas, ángel mío, Copa tras copa, y Lágrimas de mi barrio, capturó el corazón de millones. Su voz rasposa, sentida, inconfundible parecía arrancada directamente del alma del pueblo. Cantaba como si cada letra fuera suya, y como si cada dolor que expresaba, lo hubiera vivido 1000 veces. Sin embargo, detrás de esa imagen alegre de charro y bohemio, se ocultaba un hombre que también conocía el lado más oscuro del amor. Cornelio fue, sin duda, un hombre rodeado de mujeres. Tuvo varias parejas oficiales, hijos y muchas historias de amor que se tejieron alrededor de su figura pública. Sin embargo, nunca logró consolidar una relación estable y duradera que lo acompañara toda la vida. Personas cercanas a él aseguran que siempre tuvo una melancolía escondida, una especie de tristeza en los ojos, como si su alma hubiera perdido algo, o a alguien. Una de las asistentes de producción de su disquera confesó, años después, que Cornelio mantuvo por más de una década una relación secreta con una mujer casada, una mujer que jamás apareció en público, pero que inspiró muchas de sus letras.
Se decía que ella vivía en Monterrey, que viajaba en secreto a sus conciertos, y que entre ellos existía una conexión tan profunda como imposible. Su nombre, según quienes lo sabían, jamás fue revelado para protegerla. Aquel amor no terminó por desamor, sino por miedo. Miedo a ser descubiertos, miedo a perderlo todo, y ese miedo lo acompañó hasta su último aliento. A lo largo de su carrera, Cornelio luchó contra varios demonios. Uno de los más duros fue el alcoholismo, que lo acompañó durante buena parte de su vida. Sus excesos comenzaron como parte del ambiente artístico, pero se convirtieron rápidamente en una necesidad emocional. El alcohol era su consuelo, su refugio, y también, muchas veces, su verdugo. Tuvo caídas dolorosas, cancelaciones de conciertos, conflictos legales, problemas de salud. Pero siempre regresaba, como el ave fénix que sabe que su público lo necesita. En una entrevista con una cadena local en 1995, Cornelio confesó: "Yo no soy un santo. He cometido muchos errores, pero si volvieran a darme esta vida, la volvería a vivir igual. Con todo y sus lágrimas". Ya enfermo, sabiendo que su cirrosis hepática avanzaba sin retorno, Cornelio empezó a revisar su pasado con nostalgia y remordimiento. Empezó a escribir cartas que nunca envió, notas personales, grabaciones íntimas, donde hablaba por primera vez del gran amor que tuvo que ocultar. Uno de sus hijos encontró después de su muerte una libreta con el título "Las cosas que callé". En ella, Cornelio dejó frases como: "El escenario nunca supo que yo cantaba para ella, y cada aplauso me dolía porque ella no podía estar ahí. No hay fama que llene el hueco que deja un amor imposible". Estas líneas fueron escritas poco antes de su hospitalización. Fue su manera de romper el silencio, de confesar el dolor más profundo de su alma. El 22 de enero de 1997, Cornelio Reina falleció a los 56 años en la Ciudad de México. Su muerte fue un golpe devastador para la música mexicana, pero también el fin de una vida marcada por la pasión, el arte, y la soledad. Los medios informaron sobre su deceso de forma sencilla: "Muere Cornelio Reina, ícono de la música regional". Pero no sabían que con él también moría una historia de amor que nunca se contó. Que detrás del ídolo había un hombre que, antes de partir, rompió su silencio con palabras que hoy cobran más sentido que nunca. Hoy, más de 2 décadas después de su partida, la música de Cornelio Reina sigue viva, acompañando a generaciones enteras que aún lloran con sus canciones y que encuentran en sus letras consuelo, desahogo y verdad. Pero también es justo decir que su legado no es solo musical, sino profundamente humano. Fue el reflejo de un hombre que lo tuvo todo, pero que también perdió lo esencial: amar sin cadenas. Gracias por llegar hasta aquí. Si esta historia te conmovió, te invitamos a suscribirte al canal, dejar tu comentario. ¿Conocías esta historia de Cornelio Reina? ¿Qué canción te marcó más? Dale like al video y compártelo para que el legado de este gran artista jamás sea olvidado. Porque a veces, las historias más fuertes no se cantan con guitarras, se confiesan en silencio.